tere hommikust! Tere tulemast tagasi järjekordsesse vlogi siin kanalile. Te kindlasti mõtlete, kui ebaproduktiivne sinust, Maria, sa alustad vlogi jälle kell 1:30. Ma tegelikult ei ole täna üldse ebaproduktiivne olnud, vaid ma ärkasin 7:00 hommikul. Ma avastasin, et ma ei oska enam varahommikul ärgata. Ma ei oska. Kui mul on midagi pingelist varahommikul, siis tavaliselt ma olen terve ülejäänud päev kasutu. Ja nüüd ma olen kodus ja ma ei taha mitte midagi teha. Aga täna on esmaspäev. Ei suuda esmaspäev mitte produktiivne olla. See tundub nagu waste of time. Selles vlogis lubasin ma teid kaasa võtta enda igapäevastele tegemistele. Millest koosneb Maria nädal? Mitte, et ma oleks seda juba mingi miljon kordi YouTube'is näidanud. Mul on tunnud, et kohe kui ma istun arvuti taha, ma jään magama. Kohe. Ma just vaatasin Emma Chamberlaini videot ka, kus ta ärkab üles 5 hommikul. Mida rohkem ta rääkis, kui väsinud ta on, seda rohkem sõnna lugu väsinud mina olen. Ja nüüd ma lihtsalt mõtlesin, et ma alustan tänast päeva. Eks see poes käiguga? Ma olen nii elevil, et hankida endal uus raamat. Ja öelge mulle, miks on raamatu poodides käimine kõige nagu rahustavam ja ägedam asi üldse. Mul on tunne, et see on see treat yourself asi, mida ma vajan. Sellest saadik, kui ma lõpetasin oma eelmise raamatu, ma olen nagu näinud ennast kogu aeg reach imas raamatu eral. On olnud hetki, kus näiteks eile, kui ma olin nii pinges oma tänase hommiku pärast, ma olen saanud raamatut lugeda ja mul ei olnud. Ja ma arvan, et mul on perfektne raamat välja valitud ka, aga nagu ma tahan minna poodi, ma tahan vaadata, mis seal nagu nendel top riiulitel on, miski pärast on mul lemmik tegevus viimasel ajal. On tunnet alati, kui ma filmin väsinuna, ma olen igav, mis on tegelikult tõsi. Ja nagu vahel sellest oledki igav, aga teie jaoks ma tahan ikkagi olla põnev, ma tahan olla salaverane, ma tahan olla mitmekesine. Rääkides mitmekesisusest, the fact, kui paljud teist ütlesid, et minu hot girl summer vlog oli teile lemmik, aga ma tean, et see oli mu nagu suve kõige ägedam nädalavahetus ja sellest ägedamat ei tule, on natuke hirmu elatav, sest kui ma tean, et seal ma olin kõige põnevamam, mis ma terve suvi kavatsen olla. Nii et nagu, don't get your hopes up. Ma olen avastanud end kandmas terve suvi täpselt samat riietust. Te ei kujutate, kui raske filmide videot, sest ma kannan kogu aeg seda. Ühtesta samat toppi. Poodimineku jaoks on see natukene liiga casual, nii et me vahetame natuke aksepteeritavamassa outfiti. Tadaa! Üks väike pükstevahetus ja me olemegi valmis poodiminema. Rohkemat ei ole vaja. Ma lihtsalt tahan teile anda väikse update'i meie koduehituse koha pealt. Meil on hetkel vannituba ning garaaž remondis. Tähendab, et meil on kõik kogu aeg täis ehitusmehi. Põhiline asi on see, et kuna meil on nii pikad tööpäevad, siis garaažis neil on nad hoiavad enda asju. Ja siin on viidud ka meie mikrolainahi, et nad saaks toitusoojaks teha. Mis tähendab, et täna oma lõunasööki ja kõik ülejäänud päevad, kõik oma sööki, mida ma tahan soojaks teha, ma käin garaažis soojaks tegemas, mis on lihtsalt naljakas nähtus. Ma pean teid ükskord sinna kaasa võtma see kaos, mis seal toimub ja siis mina lihtsalt seis ma seal oma väikese toiduportsuga ootamas, kuni see minut aega täis tiksub, see on lihtsalt koomiline ja I'm here for it. Lähme raamatu poodi. Ma olen natuke ekstreemselt loll, sest raamatukogud on esmas päeviti suletud. Ja nüüd ma ei ostnud endale koha pealt ühtegi raamatut. Mu ainus eesmärk oli saada mingi raamat kohe, et midagi hakata täna kohe lugema. Ja nüüd ma olen nii mäed sellepärast, et ma unussin ära ja ma pole kunagi varem seda ära unustanud. Ma olen tavaliselt alati meeles pidanud. Nüüd lihtsalt läks kõik lappama sellepärast. Nii et mul pole raamatut, ma raiskasin aega, ma nüüd lähen koju, olen kasulik endale ja maailmale. Ma tegin veel ühe kohvi omale, ma ei ole ammu joon mitut kohvit päevas. Arutavasti kahetsen seda varsti, aga mul on teiega üks väga tea vestlus vaja maha pidada. Mart ei ole selleks valmis. Olin siis mina teel koju, kuulesin Emma Chamberlaini podcasti. Nüüd ma lihtsalt igaks juhuks ütlen neile, kes võibolla päriselt ei tea. Emma Chamberlain on üks USA sisulooja, minust vist aasta või kaks vanem ja teeb, nagu me teeme hästi sarnast sisu. Ma hakkasin ütlema, et teeb hästi sarnast sisu minuga, aga eelkõige teen mina sarnast sisu temaga. Ma olen kunagi üritanud peita seda, et Emma on mega suur inspiratsioon mu jaoks olnud. Ma arvan, et see on obvious, kui te mu videoid vaatate. Ma olen saanud ka ülipäeval tagasi seda, et õnneks mitte nagu väga palju mingeid heitkirju selle kohta, kuidas ma teda kopin, vaid pigem, et nagu meie stiilid on sarnased ja mul on tulnud, et me oleme mõlemad inimesed, kelle puhul see töötab. Ühesõnaga, ma kuulasin podcasti on ju. Ja mõndaga tagasi juhtus üks selline asi, oli läinud mööda nagu mingi kuid, enne kui ma olen viimati raamatut kätte võtnud. Ja siis ma üks õhtu olin mingi, ma hakkan tänasest uuesti raamatut lugema. Ja järgmine päev postitas Emma või
idea, et reading makes you hot ja ta rääkis, kuidas ta on leidnud uue obsessioni raamatutega. Nüüd lõpetasin just mina oma Atomic Habits raamatu, mis reaalselt rääkis harjumustest. Harjumustest, mis muudavad su elu. Ja siis ma panen Emma podcasti tööle paari nädala taguse, mida ma ei olnud veel kuulanud. Nagu kogu kiian, et ma ei olnud veel kuulanud, ma ei olnud seda videot enne näinud. Ja ta räägib, et me peaksime kirjutama üles kõik oma harjumused ja vaatama, mis nagu on kahjulikud ja mis on kasulikud. Mis on sõna otseses mõttes see, mis ma raamatust lugesin ja mis ma teile räägin. Mul on tunne, et me oleme sama inimene. Ja see on juba mitmes kord, kui sellised juhtuvad ja ma olen mingi. Kuidas on võimalik, et keegi, nagu et ma olen nii obsessed kellestki, et ma teen mingeid muuve ja tema teeb oma elus neid sammu, nagu need teemad, need asjad nagu kattuvad. See on nii haige nagu. Ma lihtsalt issun autus ja ma olin šukk. Sest kui see lugemises juhtus, ma ei mäleta, kas ma sellest rääkisin, ma olin mingi, see pole nii big deal, kedagi koti vahet ei ole. Ja nüüd juhtus see ja ma olin nagu. Ma reaalselt üks õhtu mõtlesin, ma tahan nii väga Emma Chamberlainiga sõber olla. Nagu kas oleks võimalik mul minna lihtsalt Ameerikasse seda üles leida, ma lihtsalt tahan temaga sõber olla. Ma tahan nii fucking väga sõber olla, see ei ole võimalik. Plus nagu lihtsalt see segment on kõigile neile, kes nagu ütlevad, et see sisu on väga sarnane. See on kompliment, see on kõige suurem kompliment mulle üldse. Ta on endiselt mu kõige suurem inspiratsioon. Need olidki ma mõte, et see oligi mu juicy talk, lihtsalt nagu nii haige, et siukas juhtus. See ei ole nii rare asjad nagu korduvad, selles mõttes, et inimesed, kellel meeldib palju aega üksi veeta, kes veedavad palju aega üksi et niikuinii hakkavad raamatuid lugema ja inimesed, kes tegelevad palju oma vaimse tervisega, hakkavad niikuinii mõtlema oma harjumustele, lihtsalt see kokku sattumus on nii haige. On tulema, ma olen ülihea olnud vähemalt nii palju sellest suvest, kui seda olnud on minu work-life balance'iga, sellepärast, et ma actually tunnen ennast halvasti, kui ma nagu mõned päevad niisama chillin. Ja siis ma saan aru, et ei, ma ei pea nüüd mingi kolm päev ääres trügama, ma pean lihtsalt nagu efektiivselt töötama ja kõige tähtsamad seda ära tegema, nii et Winston tervislikku töö ja eraelu balanssi, aga ma väga tahaks filmida oma meigi tegemist, sest ma hakkan meiki tegema, kuna me lähme väikse üritusele täna õhtul. Ma väga tahtsin seda teha seal, kus ma tegin ka viimati oma meiki, mis oli nii äge nurga muudatus minu mõelest, mis nägi nii hea välja, aga mu põrand on nii tolmune. Kui ma olen mõned uued head harjumused külge saanud, näiteks raamatu lugemine, siis mõned oma vanad ma olen nagu ära unustanud, milleks on koristamine. Sest nagu öeldud, ma ei ole kodus olnud, ma pesin kõik pesud ära, aga mu enda tuba on natukene ära ununenud. See on okei, sest ma jõuan sellega tegeleda küll. Mul on actually tunne, nagu et mu näonahk on nii palju paremaks läinud. Ma tean, et teie kommenteerite seda kogu aeg, ma ei näinud reaalset erinevust. Nagu see kaamera on suhteliselt kui realistlik, aga mõne kuud tagasi ma vahetasin osad oma näohooldusasjad välja, mida ma olin kasutanud nagu aastaid. Nagu alguses ma ei näinud mitte mingit erinevust, küll aga hakkan ma seda nüüd nägema, sest mul ei tule selliseid suvakaid punne enam keset nägu peaaegu üldse, tui. Mis tähendab, et nahke lähen eergelt põletikud on puhtam. Kui te olete huvitatud, ma võin vabalt teha väikese skincare videokese hauli, rääkida lihtsalt, mis tootad ma valisin, sest nagu nüüd mul on päriselt tunne, et ma näen päriselt erinevust. Aga jah, alustame. Meegike tehtud saigi. Ma ei tea, kas ma mainisin, aga ma lähen ID-kaardi piltiga tegema. Ma nüüd on otsustada, kus need huuled on too much, sest nagu igapäevast ma olen suht harjunud juba selliste veits intensiivsemate huuldega, aga võibolla ID-kaardi pilli peal ma pean proovima. Aga jah, loodan, et nautsite minu mini make-up montaaži. Ma ei teinud mitte midagi realist. Okei, sõbrad, mul on teile mini AOTD, mille üle ma olen Loki väga-väga uhke. Seal ei mitte midagi realist, aga miks ma nagu vaibin nii hullult sellega. Meil on minu sellised Stradivariuse dad jeansid, mis ma sain asosest, mis lihtsalt nagu fitivad suurepäraselt. Siin meil on see minu sama Bershka top, millest ma enne rääksin. Ja see kampsun, mille ma hiljuti soetasin ja teile ka tegelikult seda vlogis näitasin. Ja nagu see fit sellise väikse kotikesega, mis mul endiselt pole olemegi, kus see pärit on. Kätte
olen jõudnud järgmine päev. Mul on ekstreemselt hea tuju. Ma olen veetnud nii palju aega teie kommentaare lugedes, mis on olnud nii toredad. Ja ma sain sealt nii palju inspiratsiooni, kuidas teile meeldis mu produktiivsed vlogid ja kuidas ma toon teile produktiivsust läbi oma vlogide ja sellist kõige toredama asi üldse. Teie õnneks ootab meid täna üks väga produktiivne päev, sest asju on palju teha. Nädala lõpus lähen ma Pärnusse, mis tähendab null tööd. Kui ma lähen Pärnusse, ma ei ole kättesaadaval. Ma ei võta telefoni vastu, ma ei vasta meilidele. Ma ei suuda teha Pärnumaal tööd. See pole isegi küsimus. Alati mul meeldib asjadest veidikene ette saada, me koristame täna, aga ma alustan oma päeva väikse to-do listiga. Kuna täna on kolmapäev, siis täna on podcasti päev. Täna läheb üles meie suhete episood, mis ma olen selle nagu tagasiside koha pealt nii elevil ja see ettevalmistus tohiks liiga kaua aega võtta, nii et me teeme podcasti episood. Mis veel korista, sest sa elad seapesas, Maria. Ma võib-olla lähen täna tennist mängima. Meilid. Mul on au olnud jälle paljude koostööpartneritega suhelda, sest mul ei ole olnud aega brändida pole ise pöörduda. Ja päris paljud brändid on minu poole pöördunud, mis on väga tore. Mu kulude tulude tabel, mille kohta ma annan teile update'i varsti, aga asja on muutunud päris keeruliseks. Täna me vaatame kiirelt ka kulud tulud üle. Mul meeldib panna nagu to-do-listi kohustuslikud asjad ja siis mingid kerged asjad, mida sa saad lihtsalt nagu maha tõmmata lihtsalt. Ehk loe raamatut, mida ma tegelikult juba hommikuga tegin ja millele ma olen nii excited ja mulle see raamat juba nii meeldis, nii et can't wait. Raamat. Vaktsineerima, sest ma lähen õhtul vaktsineerima ja no ma lähen sinna nii kui nii, ehk see on lihtsalt tore asi veel, mida maha tõmmata. No vlogi, ära seda unustu, Maria, vlogi kindlasti palun. Mul on nii palju asju, mida teile näidata, et ma pean otsustama nagu, mida ma teile täpsemalt näidata, see vlog tahan, mida ma tahan hiljem näidata. Ma otsustan, ma mõtlen ja senikaua kui ma mõtlen, senikaua ma hakkan ka ma tuua koristama, nii et me teeme väikse cleaning montaaži. Ma pean ühest asjadega veel rääkima. Täna hommikul ma alustasin ühe uue harjumuse praktiseerimist, mis on, et ma ei lähe hommikul esimesena telefoni. Nüüd minu jaoks nagu minu telefonis olemise aeg, see ei ole nii halb. Ma olen suhteliselt hea mitte nagu liiga palju scrollimises. Ma ei kao nagu tundideks telefoni ära, sest mul on kogu aeg lihtsalt vaja midagi teha. Ja ma lihtsalt nagu ma olen selles aastatega paremaks saanud. Aga üks asi, millest ma ei suuda lahti saada, on hommikuti just Instagramis näiteks scrollimine. Ja täna hommikul ma seda ei teinud ja arvake ära, mis ma selle asemel tegin. Ma hakkasin raamatut lugema. Can you believe it? Ei. Ja see on väga palju lubav raamat ja ma olen väga elevil, et teile sellest juba rääkida, kui ma sellega ükskord lõpetan. Täna läks siis minu telefoni nagu vaatamisega väga hästi. Ta on mul isegi tunati story peal praegu, ehk ta ei sega mind, millel on mul lihtsalt nii hea meel ja mul on tulema täiega laenma patareisid, sest ma ei ole kodus nii ammu olnud. Vahel mõtlen, et äkki ma ikkagi südamest olen introvert, sellepärast, et kui me sellest podcastis rääkisime, siis ma ütlesin ka, et aah, et mina arvan, et ma olen ekstravert. Aga siis ma sain teada, kuna üks teist kirjutas mulle, et nagu intro ei tähenda neid inimesi, kellele ei meeldi suhelda, vaid nad peavad rohkem oma nagu nii-öelda sotsiaalseid patareisid laadima. Ja siis ma olen mingi, oh shit, võibolla ma lihtsalt olengi introvert. Hetkel tundub, et ma võibolla panin natuke liiga palju asju oma to-do listi, sest kell on juba pool üks. Ja ma alles praegu lõpetsin koristamise. Ma lähen täiesti in the zone, kui ma hakkan koristama. Ma tegin ka vannitoa korda, mis võttis kõige rohkem aega, sest see oli nii must, et mul hakkas halb. Rullisin meie rätikuid, tegin sealt kõik ilusaks ja seepärast see võttis aega. Nüüd on kell juba nii palju. Me peame natuke oma plaanid ümber mõtlema ja ma hakkan nüüd ette valmistama selle nädala podcasti episoodi. Ma sain oma podcasti selle ettevalmistuse täna nagu üllatavalt ruttu tehtud. Thumbnail, pealkiri, kirjeldus, kõik tuli nii ruttu, mul ei olnud mingid probleemi ja mul on nagu väga hea meel selle üle. Kuni ma tennisesse pean minema, mul on sinna veidikene aega. Otsusin ma väikse pausi teha, lugeda. Need raamatud, mis ma olen läbi lugenud, ma nii tahaks neid soovitada juba. Nagu ma olen siin vlogits natuke rääkinud, aga mu unistus on olla see chick, kellel on reast instas raamatute highlight ja kus ta on teinud reviewsid, aga ma tahaks nagu veidikene mingid paar-kolm raamatut siia veel lugeda, et mul nagu tegi mingi pilt, sest mulle meeldivad hästi sarnased raamatud, üksed enesabi raamatud, enesarengu raamatud ja ma tahaks lugeda ka midagi natuke teist moodi, ehk kui ma need soovitusi hakkan tegema, seal ei ole kõik samasugused. Hetkel ma olen siis valinud Catherine Gray raamatu Ootamatu rõõm tavalisest elust. Võimalt selle mõte on nagu, kuidas nautida oma kõige tavalisemat elu. Ja seda samat teemat puudutati ka sellest The Subtle Art of Not Giving a Fuck raamatus, mis on endiselt üks mu lemmikuid, mis siis, et see on juba nii basic. Nagu ma tean, et veits nagu raamatu
te lugejate seas on see, et aata mingid nagu enesabiraamatud, mis on nii mõõtetud ja nii basicud. Aga minu jaoks ei ole sellist asja nagu basic raamat, vaid see, mida lugeja saab sealt enda jaoks välja võtta. See raamat tundus nagu nii õige asi, mida praegu lugeda. Minu väikene book club journey. Teine asi, millest ma tahsin rääkida on, et miks muus lemmik sotsiaalmedia platform on Pinterest. Nagu täna hommikul ma ikki korraks käisin oma telefonis. Ja mul oli ühtegi avaliku boardi ja ma veel olen natuke scared, et avalike boarde teha. Ma nagu veits nagu pean veel uurima. Aga nagu miks see on reaalselt kõige positiivsem platvorm? Kui mul on seal mingid esteetilised pildid, siis seal on nagu mingid praktilised tipid. Igal juhul, nagu ma olen täiega taas avastanud Pinteresti enda jaoks, mul on tunne, et see on mingi nerd shit konkreetselt. Me oleme nüüd täies mahus pakitud. Nagu ma ütlesin, siis hetkel ma täiega rändan mingi kodust eemale ja siis me lähme praegu tennisesse. Ja siis õhtupoole ma lähen vaktsineerima, vahepeal ma koju ei tule, ehk mul on vaja megad asju vaja vedada. Ja siis ma tahtsin teile väikest asja näidata. Paar aastat tagasi tellisin ma sellise brändi nagu Base, mis on siis Shea Michelli bränd. Kui te ei tea, sest on üks influencer näitleja, ühesõnaga hästi lahe tädi. Ma tellisin tema brändi sellise koti, selle nimi on The Weekender. See maksis nagu räigelt palju ja ma tellisin selle sealt USAst, ehk ma maksin ka veel tolli eest. See on olnud üks kõige paremaid investeeringuid üldse. Nagu ma ei hakka teile rääkima kõiki põhjuseid, miks see hea on, te võite seda lihtsalt googeldada. Neil oma lehel on täiega need benefitid kõik kirjas. Kui keegi otsib mingit head suurt praktilist kotti või ma ei tea, tahab sünnipäeva kingitust endale või kellelegi teisele teha, siis seda kotti ma täiega soovitan. Keegidest isegi mõtleb, kui isegi kaalusite mu tehnika kritiseerimist, siis ma ei ole teie sõbarena, ma ei ole, ma reaalselt ei ole. Mitte kellelgi pole õigust mu tehnikat kritiseerida, sest ma olen mingi 2,5 korda elus mänginud. Nii et see unustage kohe ära. Teisek, ma tean, et siin ma olen vormist väljas, aga ma ei tea, et ma olen nagu vormist väljas. Oi, see oli nii raske, aga siis sellist ole, et seal väljakul sa mõtled, et kurat, ma maksin mingi 19 eurot sellest. Ma ei saa isegi varem ära minna. Ma pean siin olema lihtsalt sellepärast, et see maksis reaalselt 19 eurot. Nii et ma ei tundu varem ära. Ma olin nii tubli, aga ma reaalselt tahan nüüd Mäkki minna. Ma olen loonud endale täiesti kohutava harjumuse minna igakord peale trenni Mäkki, sest mul on tunne, ma väärin seda, mis cancelib täielikult selle trenni esialgse eesmärgi, nii et... Te küsite mul, kuidas mul harjumuste ja käitumiste edendamisega läheb, siis mitte just kõige paremini. Kui ma lähengen pesus, ma puhkan oma jalgu, käsi ja mõistust, siis on aeg minna. Hello! Olin viimases klipis ka siin autos, ma tean, ma olen nii halb vlogger. Me oleme nüüd vaktsineeritud. Ma ei tean, et nüüd juba nädala aja pärast, kui ma saan lugeda ennast vaktsineerituks lõpuni. Teine kord oli väga chill. Kui te mäletate, ma vlogisin enda päris esimest süsti, sest nagu ma olen väga ärev inimene ja minu jaoks see nagu tekitas väga suurel määral ärevust. See kord nagu ei olnud mitte midagi hullu. Nagu see personal, kes vaktsineerib me nagu kõiki seal meid. Nad on nii ebavajalikult sõbralikud, nagu parimas mõttes, nagu nad ei pea olema nii sõbralikud, nagu nad on ületöötatud arvatavasti. Ja nad on nii sõbralikud igakord, nagu ma olin lihtsalt, mu süda oli rõõmu täis, ma liigutasin see kord kohe, ma kätkuma sain, ma kogu aeg teda vaikselt liigutan, sest eelmine kord ma hoidsin teda paigal ja siis ta valutas mu reast 2 päeva järjest, see nagu ei olnud üldse tark lüke minu poolt ja ma olen teda liikumises hoidnud ja hetkel ta ei valuta üldse. Ma lihtsalt väga loodan, et nende sümptomitega läheb hästi, siis me käisime mingi pärast hissis, sest ma mõtlesin, et I deserve it. Tegelikult ma olen lihtsalt kõht tühi ja see on hea odav koht, kus süüa. Ma arvan, et me oleme juba väga pikad 20 minutit koos veetnud. Ma panin ka uue podcasti ülesse. Teie jaoks on juba tulnud veel mõni uus. Ma filmin neid endiselt nii pole ette, et ma täpselt ei tea, millal mis üles läheb. Aga igal juhul ma olen hea meel, et minuga selle võibolla veidi kaotilisema vlogi veetsite. Siin toimus nii palju, aga see võtab väga hästi kokku mu elu praegu suvel. Kõik toimub perest, kõik toimub suvalisel ajal. Ma nagu natuke naudin seda, et ei ole mingit rutiini, aga samas ma
mä teikä oottan, että oleks. Ja olkää tublit, mä luotan, että teidän nätal on läin imeelliseltä. Kun te vaatatte sitä pyhäpäivällä, siis mä luotan, että järgminen nätal tulee väga vahva. Ja kun te ei taha siellä kommenteerita, missä by the way meillä on kommentaarit nyt takaisin, siis voitte mulle vapautta olla Instagram takaisin sitä sanomeet ja kirjakset panna. Niin, että olkaa tublit ja näin teikä jopa järgmisellä nätalalla uue videoga. Ciao!